Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani kuyankhula kwa Bone Kalindo takhalani pomwe. The DC nkhanza sizabwino kapena kuti litima silabwino. Lero ndikupasirani nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene bambo wina adapha mwana wake chifukwa cha nkhanza, chifukwa cha litima. Nkhani ikunena kuti bambo wina wakudowa adakwatira mkazi wa mwana kale kudowako, koma ngakhale adamukwatira mkazi iyenso pokalowa m'banjamu anabweramonso ndi mwana wake, koma popeza wachake ndi wachake ankapitirizabe khalidwe lomuzunza mwana amene anamupeza ku banjali. Ndipo ngakhale olowa Nkhoswe analowerera, mafumu analowerera, komabe nkuluyu adapitiriza kumamuchita nkhanza mwana obwera omupeza uja. Chikhalirenicho iyeyo anabweranso ndi mwana wake ku banja limeneli. Nkhani ikunena kuti siku lina amayi ake a mwanayi atachokapo kupita ku bizinesi zawo, abambo adatengerapo mwayi ofuna kuti amuphe mwana ujayo, ndipo adakagula masuwiti ndi poison kunsika wakudowa. Ndipo atafika naye poison uja kunyumba ndi masuwiti aja, adatenga masuwiti aja limodzi ndi kuyithira poison, suwiti ina osamuthira poison. Ndicho linga kuti ana aja akabwera adzatenge suwiti wabwinobwinoyi ampase mwana wake, komanso suwiti wa poison ampase mwana wompeza uja. Mwasoka irowo adaganizanso kunena kuti ndithamange ndikasambe kuti ana aja asanaweruke azandipeze ndili kilini. Pamene ndikuwapasira masuwitiwa ndizakhale kuti m'manja mwanga muli bwino, inenso poison asandigwire, asandipake. Soka iro akusamba kubafa, ana aja anaweruka nsanga ku sukulu isanakwane nthawi yawo, chifukwa adali aphunzitsi akupita kumaliro ndi adanena kuti ana onse azipita. Pa tsiku limenelo ana aja atalowa nyumba anapeza bambo awo ali kubafa, ndipo adangofikira kutenga masuwiti aja ndi kugawana. Mwasoka mwana uja wake weni uja adatenga suwiti ija ya poison uja, pomwe mwana wa amayi wompeza uja adadya suwiti yabwinobwino. Mmene amabwera kuchokera kubafa, abambo adapeza kuti mwana wawo weni uja akutuluka thovu mkamwa, ndipo zinthu sizinali bwino. Ndi pamene adadziwa kunena kuti mwana wanga weni womupeza amene womubereka ndekha wadya poison. Nkhanza sizabwino, nkhanza ndi zoyipa. Tikunena pano abambo ali m'manja mwa apolisi kudowa konko chifukwa chokumupha mwana wawo. Nkhanza sizabwino. Ngakhale ulomboma muso tikamakhala, tiyeni tichepese nkhanza, tiyeni tichepese kusankhana mitundu. Ndi izitu zatichitikira kudowa. Aminista ena amphamvu adalamula Adodma kuti atenge chimanga china chowonongeka apite nacho kuchisi kuzomba, china chabwino chipite kwawo akachigawe, anthu atame akudowako. Soka ilo mmene akuluakulu aku Dodma amapereka makalata kwa matruck drivers kuti atenge chimanga chachizipita, anasemphanisa mwangozi. Malo motenga chimanga chowonongeka chija ndi makalata kumpasa munthu wakuchisi kuzomba, adatenga zimene zija ndikumpasa munthu wakudowa. Driver anangonyamula ndikuona kuti ine ndiwadowa, ndikukaliza uje truck yache ndikumapita. Ichi chabwino chimene chinayenera chipite kudowa chija adatenganso ndikumpasa driver wina amene anali wakuchisi, ndikutenga zimene zija ndikumapita nazo kuchisi. Chimanga chakudowa chija ndi mbene ndimwamva inu kunena kuti anthu akudowa alandira chimanga chola, chimanga chamadeya. Kutereko zimene zija ndi mphamvu ya Mulungu ni nkhanza. Akufuna Mulungu kuonesera kunena kuti nkhanza sizabwino, chifukwa chakuti iwe uli pa udindo komanso kwanu ndi kudowa. Sukanayenera kuti ukapange nkhanza zotero.
lero taona tuwajesa anthu ako omwe akudo wako chimanga choora chimanga chamafuna kuti choora chipite ku chisi chinapitako chabwinobwino ndipo tikunena pano ku chisi sikunachoke ene kwere yonena kuti kwabwera chimanga choora chifukwa chonena kuti bwana wa ku Dodima popereka makalata anasemphanitsa mwangozi chimanga choora chopita ku chisi chidapita kudowa chimanga chabwino chopita kudowa chidapita ku chisi tikuyenera titengerepo phunziro kunena kuti ife tonse kuchokera ku Nsanje pakana kukafika ku Chitipa nkhotakota pakana ku Mchinji tonse ndife Amalawi sitikuyenera kumapangana nkhanza ngati kuli boma limene likupanga nkhanza kumasankhana mitundu ndiye ndi boma la MCP tikunena pano ngakhale aku Malawi Housing Corporation kumene koko akukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana ndi CEO wabwerapo kumene kungolankhula china chilichonse iwe uziwe kuti yako yavuta kungokumva kuti ndiwe wakumwera siwe mchewa uziwe kuti zako zavuta ngakhale kuzomba ku Malawi Housing kumene kwavutiratu kuvuta kukupangidwa nkhanza kwambiri ngakhale galimoto imene ya CEO imene timanena kuti ndi galimoto imene ili ngati ya chief executive ikuyenderedwa ndi munthu wa MCP anakaitenga galimoto ndikumpasa munthu wa MCP ijayo galimoto mmaziwa inu galimoto ya CEO ya Malawi Housing imene ija ikuyenderedwa ni munthu wa ku Japan nkhanza zopanga zuwa likuwala nkhanza sizabwino ngakhale olo ma promotion mukapita ma department osiyanasiyana mupite olo kwa days kumulanje mupeza kuti ma promotion akungopasana okhaokha mukapita ku Baraka mukapeza kuti ndi chimozimozi ngakhale olo nkhani za ma certificates kwa demu ku Baraka anthu akuyendera ma certificate ya 8 amene ali ndi ma certificate eni akuzunzika kwambiri sakupasidwa ngakhale promotion ina iliyonse motero kuti programu iyi amakonza a Jesse Kabwira ndi programu yabwino kwambiri ndi programu imene ikanaunikira ndikuona eni amene ali oyenerera kuti akagwire ntchito mboma koma vuto la ife kuno ku Malawi timayamba zinthu zabwinobwino ndikuzilowesa ndale zinthu zija ndikuthera pansewu motero kuti 14 days inapitatu koma kulizi aja ankanena kuti ndipereka 14 days ultimatum pakana lero kulizi kuli nkhanza zosiyanasiyana mukapita musalima mukwa DC kuli nkhanza mukapita kwina kuli konse mukapita ku Tcholo District Hospital kuli nkhanza zokha zochita kuwapangira ndi ma patient omwe andisiti kudziwa kuti kodi iniyo ma officials kapena akuluakulu a chipatala cha Tcholo simakhala ni maganizo kuti siku lina ma patient amene mukuwagonesa mukhondewa azalumidwa ndi agalu kaletu kunali a veterinary akati akaona agalu ongoyendayenda amaapha lero pano patapitani pa Tcholo District Hospital mukaone ma patient akugona ndi agalu chifukwa chakusowa kwa chakudya akumathawa mmakwawo ndi amapita ku chipatala kuja kuti azikatolera zakudya koma akumagona ndi anthu koma ma authorities alipompo sakutengapo any action to help the patients tikunena tu pa Tcholo kuli mavuto opsa pa Tcholo kukakhala kuphalombeku kukakhala kumulanje nkhani za madiru ndiye ndipena palipose kokera kwako tikapita kumpoto kundiye paja anthu akumpoto amatengedwa ngati ndi agalu kumene koko ndiye kuli nkhanza zosiyanasiyana zimene anthu akukumana nazo kumazitenga ngati enawo ndiye Amalawi kwambiri enawo si Amalawi and lero ndi opportunity ya president pamene ali ndi sona anayenera kuti akachite tackle ma issues amene akukumana ndi anthu muno Malawi kukhala ine president wanzeru kuti ndi ineyo siku lochita resign lija likanakhala lero chifukwa pamene pafika ziko lili pafika pena pache pa mwana wa Kanaphala ndipo ine ndikutha kuona mavuto amene ati akumane ndi anthu ngakhale olo mavenda amene mavuto awo kuti akapikule akagule zinthu akapikule
olo mabero omwewa bero yafika pa 1,500,000. Kodi munthu akatenga ndalama zokutiko ndipo ati akagulisira kuti akabwezemo 1,500,000. Zinthu sizili bwino muno m'Malawi, andi sindikudziwa kuti kodi ino andale mukamakhala pansi mmaganiza bwanji, popeza mukanakhala kuti muli ndi chidwi chokonda anthu anu. Siku la lero Chakwera akanachita resign pamene akupita ku parliament, koma ayi ndithu nkuthekanso kuti mwina Chakwerayo amafuna kuti achite resign malinga ndi background yake yopemphera, koma muli atongwetongo ena momwe mamafiya amene akumamuuza kuti bwana musapange zimenezo, bwana iyayi musapange zimenezo. That is why akumapanga mapulogalamu obera kuti zisankho zikubwerazi azawinenso, chifukwa akudziwa kunena kuti zawo siziyenda bwino. Akudziwa kuti kuba kumene aba, chifukwa ngati kuli anthu amene alemera mwazizizi angomanga nyumba paliponse, angolemera mwazizizi, kungolemera mwazizizi ndiye ndiyamu MCP. Pakali pano pakuli phwando lomanga mahotelo, lomanga maloji. Komatu anthu amaaba inde, koma MCP wa aonjeza kwambiri. Ndikutha kuona chisankho cha magazi, chisankho chimene anthu ati apwetekane, chisankho chimene ena azazikakamize kuti iyo ndi amene ati awine kapena azachidwa declared kuti awina, chisankho chimene chilibe chilungamo. Ndikutha kuona ngakhale nyumba imene imachedwa kuti data server room yakumeki kumene kwakulowako ndi MCP okhaokha, azipani zinazo akulesedwa. Kodi tukuligule wankulutu 2025 ngati wina salandira kamfuti kaje ndi kachipolopolo ndi mwayi, koma pologalamu yophana iliko ndithu. Mulungu akundionesera maloto amene ndaona inezulo usiku wathawo, ndatha kuona ndithu mfuti zikutuluka zikugawanidwa kwa anthu ngati ndi mabolo point, koma zili mfuti. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, tiye Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.